Pih bèk atau bak mata meutuwah nyan beuh. Peudah lôn kalon. Mata nyang geukeucup lé Rasulullah. Pakon cukup hi Rasulullah kawan. Hai, aneuk gurèe. Meu'ah cakap. Abu geutanyoe Abu Langèt, aneuk geuh Teungku Muzakir. Ayah Kir. Keu cukup mirip. Meuseu keu mata tanyoe, geumok aneuk gurèe, kopi gurèe, han tige. Keu coli ureueng ka mata, ka maté mata, mata. Itu mata, buang mata, mata, benci that. Nak meh ka benci, takue ka putôh, kupi tôp lom. Ditarik. Kemudian itôp babah, buang dipeuduek babah. Yasin! Ka lheueh kamoe peugah bèk katôp, bèk kasentuh lé muka nyan. Pernah geukeucup lé Rasulullah abah meutuwah nyan. Padahai geucom lé Rasulullah. Karena lam sejarah, Saidina Hasan ngon Saidina Husein umu 40 uroe ka geukhitan lé Rasulullah, ka geusunat. Meunyoe tanyoe hana tapeubuet nyan, tapeukeunong bawang mirah di mimin. Ka lheueh jadian pat Banda Aceh. Nah, beudôh salah sidroe dokto awak ahli lah. Beudôh aneuk miet nyan daerah Nam Buleuen na. Jak koh, jak sunat. Ipeuduek jih ngon laser, keunong bawang mirah maté, piah plueng sinapu dokto. Lôn rasa tingkat dokto-dokto tanyoe sang gohlom beurani untuk takoh boh aneuk miet. Habéh tak beurani, ha, ka hana ada nyang aneuk miet. Nyang ka maté hana ada. Nyang keujeuet watèe geuseumayang Rasulullah, Saidina Hasan, Saidina Husein, geuék Rasulullah. Geuék teuko seulah dari sujud. Hana geutam. Icok teudali lé peutée Wahabi, boh dali hana peue-peue aneuk miet geuék ateueh geutanyoe ada dikeue Rasulullah hana pernah. Saidina Husein hana pakai pampers. Itu nyang pakai pampers aneuk miet, ék dumnoe lam pampers, hana jeuet. Ban sujud, puang, ék udah, ék udah, ék udah. Nyan beutôi seumayang tu. Ada peue lagi lagi beutôi kecuali teupèh, teupèh na uku. Nyang bèk kita dua droe meunan. Ka meunanggong. Saidina Hasan ngon Saidina Husein, umu 40 uroe ka khitan, ka gleh dan puluh ureueng ka gleh. Aneuk geutanyoe, watèe karab tamat SMP, baru tapinah nyan. Watèe tamè bak dokto, jadi dokto, yo, yo. Hai cok, hai ka. Hai ka rayeuk. Nak peutalon dayeuh, yo, bak gampông. Pakon dan belakang sunat aneuk. Ya, lekot timoh lom. Kira nyan bahagian timoh lom. Pane timoh. Ya, maka oleh karena demikian, para hadirin sekalian, nyang keujeuet Syiah nyoe lam sejarah, bobrok Syiah. Keji that Syiah.